Thaizing ma na pa Nan dam ko. Nan dam ko. Nan dam ko, nan dam ko. Kha Bawipa chung te hei sa Dam kha ka lawm ha ka lawm ha. Kha kan i lawm tuk kha. Ngo vi pe hu thlia. Oh, sa ti si thlang ke. Hen chaw lio Lopte tiva chaw lio. Kan tang ah kai nuam bak he. Dai dai tak. Hitin siseh tiah a dawt tein khuakhan lairel in timhtuahnak kan ngeimi tete Pathian nih a tak in a dawt in tlam inter. Atu bantuk caan ṭha a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Nihin hi tuanbia a thar kan ṭial a si ti kha aho paoh thinlung ah a um lai tiah zumhnak kan nei. Nihin ni 23 April 2024 hi atu hi ka hmun ah hiti bantuk in sunglawi ngaingai caan kan hmanmi program he ai pehtlai in hitihin caan kan hmang lai timi caan program te kha ka van thanh ta lai. Kum hruaitu ah Pu Mang Hmung keimah ka si lai. Hramthok thlacam Reverend Za Ceu. Thangṭhatnak hla 400 le sorry 46 sawmnak na chimnak lam committee kan convener Reverend Tawk Kam a si te lai. Na chimnak a si lai i khuallian kan ngeimi hna lei in na chimnak pakhatnak ah Pu Za Peng Sakhong a si lai. Pakhat hlasaknak in caan kan pe lai i Nu Sung Chin Par a si te lai. Biachimnak pahnihnak si lai i Pu Mong Sin Lungtum, President ZCA a si te lai. Biachimnak kan pe lai i Pu James Neih Thang a si te lai. Pakhat hlasa a si lai i Nu Rachel a si te lai. Biachimnak in caan kan pe lai i Pu Kam Tin Thei a si te lai. Cun biachimnak kan pe rih lai i Lian kan bikmi a kan dawtu kan biakmi kan Pathian tuchun ni caan tiang hi nangmah nih caan ṭha na kan relpi caah na min kan in thangṭhat. Tuchun ni caan ah Zophei Hakha i ummi si hna seh, lichia lei in si hna seh, vawlei cung hmun zakip US, Australia, Norway in si hna seh, Zophei khuatlang in Pu Chah Cong Thia le a hlei in Maw kan Pathian Bawipa Zophei Council kan pale hna le kan ralkap hna tiin hika hmun ah i tonnak le maw kan Pathian Bawipa nangmah nih na kan ṭuanpimi kan lam kan sul tuahnak ah maw kan Pathian Bawipa lam committee hna tiin hika hmun ah hin na kan serpiakmi lam onnak caan ṭha na kan pek caah na min kan in thangṭhat. Ka hruai zungzal vancung lungdaihnak he a khat ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh lut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfeh zulhnak ka lung a si. A caan a si fahnak lakah a caan a lunglawmhnak lakah ti daihnak le ti let lakah Jesuh kut in a ka hruai ko. Kan ram ramchung ralthawhnak le kan ram hnahnawh buainak harsatnak ruangah lam le sul lungre kan theih tuk lio ah tu le hmawngtang saram hna tlawnnak fing le tlang lak chungah thazaang hmunkhat te ah ṭhawnter in lamtluang tein on khawhnak le mipi vialte kal khawhnak tlam a tlinter i lam kan hruaitu a nung kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Kan lunglawmhnak kan dihlak kan kut kan beng ṭi hna lai. Ni sunglawi tukmi Pathian nih caanṭha a kan pekmi ni theng ah hin tlam a tlin khawhnak hnga ding caah a hleite in miphun peng le tlang a dawtu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. A hmaisa bik ah ramleng lei in kan miphun dawtnak zawnruahnak he caan a rak pe i cu lak chungah hika hmun thiang thengtheng hi lam onnak lunglawmh thlacamnak a rak kan telpitu kan pale nan cungah hin upatnak lunglawmhnak lian taktak kan ngei ti kha lawmhnak vun chim kan duh. A tawinak tein khan kan lunglawmh buin theihternak vun tuah kan duh ko. Pakhatnak kan pa Zapeng Sakhong kan dirpiak ta law lunglawmhnak kut beng hna usih. Amah hi Zophei kan pa Zophei kan pa lawng si loin Chin miphun pi kan pa taktak a si. Miphun kong ah ram kong ah saduhthahnak nganpi zong kan ngeihpiak i kaupi in a rian a kan ṭuanpiakmi kan pa a si i amah hi US ah ummi a si. Zophei CDF zong ah hin a bik in nucan pa can in a kan dirkamhtu le ruahnak kan petu kan pa a si. Tutan ah hin a rian tampi lakah a kan telpinak cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Reverend Ceu Mang lunglawmhnak kutbeng ve hna usih. Kan i lawm. Reverend Ceu Mang hi a umnak hi Norway a si i amah hi Emmanuel Baptist Church ah senior pastor a ṭuan liomi a si. Amah hi CACC rak dirhnak hrimhrim ah hin CACC tuanbia rak ṭial hmasatu CACC GS hmasa zong kha rak si. Tutan zong hi kan ram kong siseh hi program tiang ahhin tluang tein Bawipa nih lam a hruai bantuk in a kan telpi khawh caah hin a cungah upatnak lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Pu Maung Sing Lungtum lunglawmhnak kut beng hna usih. Amah hi US Zophei Community of America ah hin president a kan ṭuanpiak liomi si. Zophei vialte i hawikomhnak ah amah hi lutlai bik a si. Amah hi Pathian nih a hman taktak Zophei caah hin kau taktak in rian a kan ṭuanpiaktu kan pa a si. Tutan zong hi ka lam kan cawhnak ah hin a bik in Zophei Khuakip Fellowship rianṭuannak vialte hi amah nih suingun chawva tlamtling taktak in ting zathum ting zali leng hi suingun chawva zong kan chuahpiaktu si. A cungah upatnak lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun kan pa Pu Ram Tin Thei tlangval kutdang hna usih. Amah hi chawkehnak idol si i Australia ah a ummi si i amah hi Zophei CDF zong ah dirkamhtu kan pa Sinchin community zong ah hin ruahnak petu kan pa a si. Cun amah nih cun theihternak kha tuah duh hlah ka ti ko nain anih hi Australia ram nainganzi hrimhrim zong ah hin a rak i cuh i tu zong hi Australia cozah rianṭuannak chungah hin a ṭuan cuahmah liomi kan pa a si. Laimi lakah cathiam mifim ramdang hmanh ah ai cu kho in Pathian nih kan cawisan piakmi a si. Tutan zong hika hmun tiang kan telpinak cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. Kan pa Pu Chan Ceu Lian ka hnulei khin lunglawmhnak kut beng hna usih. A cungah kan i lawm. Amah zong hi CDF Sporting ah hin secretary kan ṭuan piakmi a si. Amah zong kan bochan taktakmi kan pa a si. Amah hi umnak Australia a si. Australia zong ah hin amah hi ZCA Zophei Chin Community of America ah Treasurer ngunkeng a kan ṭuan piak liomi si. Kan bochan taktakmi si. A cungah lawmhnak kum thum rianṭuannak chungah president kan ṭuan piakmi kan bochan taktakmi si. A cungah kan i lawm. Cun president thar zong a si i a liamcia caan ah PAD kan ṭuan piakmi Van Hmun Lian zaangfah tein kutbengnak kan ngei hna usih. Amah hi tutan thimnak ah hin president amah hi thar in rak kan ṭuan piak ding si. Kan bochan taktak mi si cungah lawmnak tampi kan ngei. Cun Benjamin kan lunglawmhnak kan peng hna si. Amah hi DS a kan ṭuan piakmi si, kucha a si, kan bochan taktakmi si, CDF rianṭuannak kan hngatchan taktakmi a si. Hi zei kha lei vialte a kan tawlreltu kan bochan taktakmi kan rianṭuantu a si. Cun Ngun Zi Iang lakphak tein kha lunglawmhnak ku peng si. Amah hi finance lei suingun chawva lei tawlreltu ah hin lutlai in rian kan ṭuan piaktu a si. I kan naule vialte zaangfah tein kan naule dang pumpak in kan theihter khawh lomi nan kut tein vun kan thlir piak law CDF lei nai tel khomi kut kan bengh hna lai. Kan i lawm, kan i lawm hringhran. Cun a pathumnak ah ZPB lei in kan sawmmi kuzale pawl tete kha tutan ah hin ZPB zung staff zong kan in sawm hna. UPC district le RC lei AGA lei zong kha lei in AGS dang um ti ma kha ka tum beng hna lai. Amah hi ZPB kan AGS si. Tutan ah rak kan telpi khawh i cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cun a khua cio in pastor vialte hi Zophei khuate lei a ummi hi kan in sawm hna. Khua lei in a rak tlung khomi pastor vialte zaangfah tein vun kan dirpiak law kan i lawm ko hnga. Khua lei in a ra khomi pastor paohpaoh lunglawmhnak kut kan hna usih. Kan i lawm tuk a hlei in Zophei a dawtu dirpitu Hong CTBC kan chairman si. A cungah hin lawmhnak tampi kan ngei. Cun khua kip in khuabawi khuabawi lutlai kan in sawm dih hna. Ra khomi zaangfah tein kan ṭhutnak dir hna usih law. Kha kan i lawm hringhran. Nan cungah kan i lawm tuk. Cun Zophei nupa chungin kan in sawmmi hna pumpak tein kan in sawmmi hna zaangfah tein khuatelei a ummi paohpaoh Hakha si loin maw khuatelei ummi kan dir hna usih law. Eh, kan lawm taktak, kan lawm taktak pumpak in kan in sawmmi hna upatnak he nan tel i kan lawm hringhran. Cun Hakha lei ah Zophei kan in sawmmi hna cung in Zophei Fellowship in OC OC kan ṭuanpiak liomi zaangfah tein nan ṭhutnak in vun kan dirpiak law. Kutbengnak te ngei hna usih, kan i lawm tuk. I kan chairman lawng hi ka vun theihter ko lai i zaangfah tein kan chairman Pu Thang Hin Bawi Hrin amah hi kan president pi kan ṭuanpiak liomi si. Zophei Fellowship ah kan bochan taktakmi chuahkehnak hi Hamphei a si. Committee nan cungah kan i lawm. Cun Zophei khua cio in fellowship ah lutlai chairman kan in sawm hna. Zaangfah tein kan ṭhutnak ding kan dir ta hna lai. Chairman cio. Eh, kha kan bengh hna lai. Kan i lawm hringhran, kan i lawm tuk. Cun pumpak bochan in sawmmi, sorry, pastor Hakha ah Zophei a sami bukip ah pastor a ṭuanmi kan in sawm dih hna. Cui ai tel khomi zaangfah tein kan dirpiak law kan i lawm ko hnga. Eh, ka hin Reverend Lai Hmung ka khutnak te hna usih. Kan i lawm taktak, kan i lawm taktak. I khakha Hakha lei i ummi chungin. Cun hika hin Vanmual Thar khuami cungah hin a hlei in kan i lawm. An khuabawipa, khuabawipa kha khoika dah ṭhut cu? Eh, kha kan i lawm, kan i lawm hringhran. Ka lei zong ah rian a ṭuanmi tete kan um i a hlei in kan i lawm. Cun Vanmual Thar in kan nu kan pa, kan unau vialte kan telpitu hna zaangfah tein kan van dir ta hna lai. Eh, kan i lawm tuk hringhran. Kan i lawm a hlei tein hika hin lawmhnak van chim ka duhmi cu hi lam kan Pu Sang Hlei hi phan kho lo te a dam lo. Pu Sang Hlei a dam lo. Pu That Kio Pu That Kio eh khi hnu lei ah mahe keimah ka member si la. Hin ikar ah khomi nulepa upatmi kan nu le kan pa le kan u le vialte kan in hmuh kho ti kan ka lawm tuk. A hleice in lichia vai ah Vanmual Thar lei zong in unau kan hmuh tik hna ka lawm khun. Hi hi lam tuan deuh ah khin Timit in hika lei lam hi kan rak pemh i ralhrang ruangah khika lam kan zulh khawh lo tikah khan hi Lautu lei in aa hel ṭhan. Atu hika lam kan pemh ṭhanmi zong hi voi ah a herh tuk caah zapi zong nih a herh, kanmah dothlennak lampi ca zong a herh caah khan hihi kan kan nu le kan pa nih heh tiah an i zuam i an tuahmi a si. Lungrual tein nan tuah ruangah hin hi bantuk teinak an hmuhmi si. An cungah hin kan i lawm tuk hringhran. Cun a pahnihnak ah hi lam tluang tein kan tuah khawhmi zong hi khuatelei zong tluang tein khua kan sak khawhmi zong hi aho ruang hmanh ah si lo. Kan ralkap hna Hakha CDF, Zophei CDF, CNA hi hna ruangah hin si. Hi hna um hna hlah sehlaw dungkhar an rak kan nam lio ah khan Lichia lei zong an nam chih lai, cun Zophei lei zong an kan nam chih lai. Zophei zong khi tu khi kan zam tak dih cang lai, kan khua rawk cang lai. Culengah nanmah zong hi Hakha CDF um hna hlah sehlaw Senthang lei hi an nin nam ve cang hna lai. Cucaah cun hi ralhrang pawl kan khua kan ram chungah luh khawh lo ding in a tuahtu hi kan ralkap CDF pawl an si caah hin hlanlio nan dawt hna bantukin hmailei zongah biatak tein rak daw ko hna u, rak ṭanpi ko hna. Atu dothlennak tuahmi hi kan dih rih lo. A dih hlan lo. Kan a dih hlan ah kan ngol si ahcun kan thi ko. Kan thi lo ah zon sal ah kan cang lai. Sal ti mi cu i fahsak tuk ding si. Thihnak in sal ti hi i fahsak deuh ding si. Cucaah cun sal si a duh lomi le thih a duh lomi paohpaoh nih hi dothlennak hi biatak tein kan tha kan chuah a hau. Min Aung Hlaing a tuahmi cu Satan rian a si. Atu le tu ka chim. Satan cu thah duh le hrawh duh le fir duh a ra ti. Min Aung Hlaing le a ralkap pawl kan ram an ra, an kan thah, kan inn an lo an hrawh, kan thil an fir. Satan a rian bak a ṭuanmi an si. Satan a rian cu Khrihfa simi paoh nih doh ding si. Kan Chin miphun simi paoh nih kan doh ding zong si fawn. Lei in kakin kan ṭhu. Vawleicung kakip Hakha Senthang Zophei kan i tong i lunglawmhnak ni si. Kan hnu zarh tiang kha kanmah Zophei caah cun midang nih ukmi ram ah kan um. Sihmanhsehlaw Zophei Council a dir hnu in kan ram Zophei ram khi midang ukmi ram si ti lo. Kawlpa he aa saing ti lo. Kanmah Zophei nih ukmi ram si cang. Kanmah nih kan tuahmi constitution le bylaw in Zophei ram uknak hruai ding in kan i tim cang. Hakha zong a ra lai. Hakha zong ahohmanh nih penmi le ukmi si ti lai lo. Nanmah Hakha minung nih ukmi le penmi si cang lai. Chinland Council le dir hnu in kan Chinram zong Kawlpa penmi Chinram si ti lo. Kanmah nih penmi ram si cang. Cucaah cun hi dothlennak tuahnak ah hin nulepa vialte zaangfah kan nawl hna. A dih hlan lo nan tha ma chia lai ci, nan lung ma dong sual lai ci, hnu lei ma i thawn lai ci. Rawlhanzi ah hin hnu thawn ding um lo, back gear um lo, motorka cun hnu thawnnak back gear um. Rawlhanzi ah kha bantuk back back gear um lo, forward le long um. Move forward cu lawnglawng cu um. Cucaah cun nihin kan tuahmi thil hi Pathian thawng in si, nanmah thawng in si, kan ralkap hna anmah thawng in si. Kan zapi Zophei, Senthang, Hakha kan i dawtnak a fehtertu le a karh chintertu lam si hram seh tiah ka bia ka donghter. Leidoral thi a hrang, minung in zual saṭil ramsa, riap lo tangah riap lam vate bang, zingnu na thla den zang in kan hung him hram ko. Ramzung ping rei ca tuan cang law kan ram ah. Nausem ṭha hram thawng a thang e. Chanchuahtu ho an um lo maw? Maw Bawipa aw kan bawm hram cang ko mu. Hawi dawt cheukhat hna cu himnak kawl in tluangkip an vai. Rumrep lo tangah nikhua caan rel hna. An run inn le khua zun ngainak zun tlem cio hna. Zingnu aw nih kan kirter zo hram cang mu. Nausem ṭha hram thawng a thang e. Chanchuahtu ho an um lo maw? Maw Bawipa aw ra kan bawm hram cang ko mu. Ruahti thisen nunnak hlan hi nan timi thlaici a par tik. Nihin ka hi dir kho ding i biachim kho ding caan ṭha caan sunglawi a ka pekmi ka Pathian a hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Amen. Ah, khoika hlan ah kan kal hlam ah kanmah Zophei Community of America nih lasawng tlawmpal te kan i phawh i mah lasawng pek ding ah kan ngung kan simi Hei Lian Thang an hmaichuah ding ah kan i sawm. A pakhatnak ah zaangfahnak tein Lang Committee Chairman Pu Cio Vung laksawng lak ding kan i sawm. Lunglawmnak tampi kan nei. Cu lawng si loin ka hi lachia kan u kan nau na kan zohkhenmi le na kan ṭhu pemi kan lung a tling tuk tiin Zophei Community of America nih laksawng tlawmpal te kan i tuahpiak hna i laksawng lak, lak ding ah VCP kan i sawm. Laksawng a kan pepiaktu le a latu nan cungah lunglawmnak tampi kan nei. Kan ram a ṭhat lo ruangah lampi kan cawk rianmang i kanmah phaisa i kan cawk rianmang in lampi thlacam dingah hlunghlai ngai i innte ah tuah kho tu tuah tuah ding le hall ah tuah ding a si ko na i nihin ramtang ah kan tuah tikah mi lung a fa tuk hringhran. Kan Pathian nih a rauh hlan ah innka kan um piak seh law mana i nuam deuh i kan i tong kho na Bawipa tu nih lam kan hruai seh ti kha a hmasa chim ka duh. Zophei khuanu khuapa nan ra kan pastor le zong tampi kan i hmu hna. Lampi committee zong nan ra i kan i hmu hna i kai kan i tong tik a lawm um tik hringhran. Zophei Community of America i kan lungthli tung cu mah hi a si hrimhrim lo. Lampi ah ramtang ah kan tuah lai ramtang kan i tong lai ti a si hrimhrim lo. Asinain Bawipa remruah a si lai. Lampi ah ramtang ah tiva kong tiva pawng te ah kan tuah tikah mi lung a tling hrimhrim lo. Ka chim tawn Zophei khuatlang ah biachimnak ka hmu paoh ka chim. Kan Zophei ram nihin a him i nihin duhding tein kan tlonglem kho mi hi a hmasa bik Bawipa a si, Bawipa kan Pathian si ti ka hmuh. A pahnihnak kan CDF Zophei kan fale ruangah si ti ka hmuh. Nihin Vakok sakhan ah ka luk i ka chim khomi pakhat hmanh um lo. Ka chimmi cu Bawipa nih damnak in pe hna sehlaw khua le rang a dawtmi mi kan mino nan si ti ka chim. Nihin ka hi a ra i ramtang ah serem lo taktak in ra i nihin thlacamnak aa hrawmmi hi nan sia aa rem hrimhrim lai lo, nan i nuam hrimhrim lai lo. Asinain kan Zophei khuatlang nan do le Bawipa nan do ruangah a si ti ka hmuh. Hakha lei a rami nan zapi upatnak kan pek hna. Kadang kadang i a phanmi vialte upatnak kan ni pek hna. Kan ram, kan miphun nan daw tuk ruangah ramtang a si nan thei bu nan ra tikah upatnak sang bik kan pek hna. Bawipa nih kan Zophei khuatlang, kan Chinram a rau hlan ah innka kan om piak ko seh ti ka bia ka dong tek alawm. Lunglawmnak tampi kan nei. Atu caan ahcun ka toi chimnak kan caan kan pe lai i Tu bantukin a sunglawimi ni le caan hi bantukin kan herh tukmi dothlennak caan chungah kan herh tukmi lam onnak ni le caan ah biatawi chimnak caan ka hmuh caah hin lawmhnak tampi ka ngei timi kha hmaisa bik ah van langhter le van chim hmasa ka duh. Cun nihin ni ah caan pek tein phan khomi nan zapi cungah lawmhnak tampi ka ngei. Hakha lei in kan nu kan pa hna nan cung zongah kan i lawm. Cun Zophei ram chungin Pastor te, khuabawi te, cun church chairman, a dangdang pumpak an sawmmi nan si ah cun hika in lichia vanmual thar ti kha an hman lengmang lai ka ngaithiam u law kei hi vawlei lei deuh in chimmi ka si caah khan hi lichia khuami nan zapi cungah kan i lawm timi kha hika in van langhter ka duh. Cun a hlei in ramleng in a kan tlawngmi kan u kan nau kan pale hna hika hmun theng te ah nin ni ni sunglawi na kan hmanpimi cungah hin a hleikhun kan i lawm timi kha hika hmun CDF Zophei aiawh in hika in van langhter ka duhmi si. I hi lam cawh nak ding kong he pehtlai in a konglam a tawite kha tlawmte van chim ka duh. I hi lam cawhnak ding kong he pehtlai hin kanmah CDF Zophei zong nih a hihi kan herh bakmi lam a si ti kha kan rak ruah lengmang. I kum 2022 in khan kan rak i ruah ciami si. I hi kong ah Hakha CDF he zong bia kan rak i ruah. Hika hmun ah kan um tikah hin khatlei khatlei kal umnak cun a bik in sikku i peknak ding tiang hmanh ah hin lancawng kan har. I cu dirhmun kan um tikah hi lam hi a biapi tuk. Ca cun kan i bawm lai i kan ṭuanṭi lai ti kha Hakha CDF he hin kan kan biachahnak rak si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzing zongah hi bantukin a sunglawi tukmi program Bawipa na hmang kho ding caan ṭha kan pek, damnak a kan pek kan Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i cu lawng si loin tuni zongah Vanmual Thar khuanu khuapa he zong Bawipa thawngin dam le lawm tein kan van i ton ṭhan tikah hin lunglawmhnak tampi ka van ngei timi te kha ka van chim duh i kan dihlak thazaang la ṭi dingin ka tan Lalpa ṭha ti thangṭhatnak hla si lai. Kei. hin Hakha Zophei lam on thlacamnak ah biachimnak caanṭha ka ngeih caah lawmhnak tampi ka ngei. A hlei in hika hmun ah rak chuak khomi CDF ralkap khuanu khuapa vialte, biaknak lei pastor le Khrihfabu hruaitu vialte, a dangdang sawmmi vialte le a hlei in hika hin Lichia Vanmual Thar khuanu khuapa, Kuchah khuanu khuapa vialte upat hmaizahnak kan pek hna timi khi van chim hmasat ka duh. A hlei in hika lamcawhnak ding i re a theimi lamcawh committee le a dangdang i a rak i telmi vialte nan dihlak cung zongah upat hmaizahnak kan pek hna. I a tawi tein kei cu ka chim lai. Hika lam hi 2022 April thla atu ni bantuk mu ma hin ka rak zaw bal cang. Zophei CDF conference a dih in Hakha lei kal ding kan hawi le kan si caah CDF Zophei nih lungkhar tiang an kan thlah i khika in khin CDF Hakha nih motorcycle an kan don. Nan theih cia bantukin pe khat hmanh a tling lomi lam ah chuk le cho in kan zuang i kan thilri suitcase pawl bag ngan takpi he kan i zual hna. A che cap ma a chel caan ahcun pawngkam hi ka mit hmanh ka au ngam lo. Zeitik ah dah kan ril lai i khoika dah kan va tan lai ti bantuk kha ka ruat i Cutik cu lio i ka ruahmi cu hi kan ram a chiat tuk ruang le uknak ṭhat lo ruangah hi ti bantukin lam kan zawh i saram bang lampi hmanh zawh loin hi ti bantukin lam reprai a si lomi kan zawh ti kha ka ruah tikah ka lung a fak khun. Sihmanhsehlaw hika lam hi an cawh ti ka theih tikah khan kei ka ruahnak ahcun hi ti taitai in motor a zawh kho dingmi lam a si lai ti hi ka ruat bal lo. I kan rak zawh cianak, kan rak kalnak lam kha motorcycle himbawm deuh tein a kal khawhnak dingah pe thum hrawng in maw an ko hnga i tiah ti kha ka rak ruahmi si. I nihin ah motor hnu lei in ka van kai i ka van dir i lam thluan ka van cuanh tikah hin lawmhnak he ka khat. I Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi ti bantukin Hakha le kan Zophei ram, kan Zophei ram lawng si loin khi ka lei kan unau vialte Mizoram tiang himbawm tein kal khawhnak ding le tluang tein kal khawhnak ding tiah lam a kan onpiaktu Pathian a si. Re a theimi vialte nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti chim buin ka bia ka donghter. Upat awk a tlakmi hi caan ah ramchung ramleng a rami vialte nan cung lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Pathian min ka thangṭhat. Nihin caan ah hika hmun ah hin ka chim kho ding ka nun lam ah ka hruaitu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Ka lawm tuk hringhran. Hi ni caan ah hin a hlei in hika in ramleng lei ummi kan pale hna an mui ka hmuh tik hna a hlei in ka lawm tuk. Cun hika hmun ah kaa kip hmun kip i ummi Pathian rianṭuantu kan pale hna seh khua rianṭuantu le hika hmun ah a rami vialte zong nan mui kan hmuh tik hna kaa lawm tuk hringhran. Keimah ka sining kaa zoh ni na biachim ning caan an ka pek tikah hin ka lau. Zeidah ka chim hnga timi hi a ruah awk ka hngal lo. Ka lau, ka ning a zak. Keimah le keimah kaa hmu lo tu hin. Asinain Pathian cu kaa lawm tin kan pale zong khua in hngal. Hika hmun ah tlawmpal te keimah nih kan fale caan chim khawhmi ka ngei lai lo nain ka lunglawmhnak te kha lam cawhnak he pehtlai tein sau deuh tein chim ka duh ko. Zeicahtiah cun ni nih kum 81 ka tlin kum te si lai ti Martha he mu. Hi keimah zong hi a donghnak bik biachim a si ko la le a ruah ce ka rak thiam ko lo. Ti kaa lawmh khunnak cu lam cawhnak kha aa pehtlai te a si caah hin 1900 le kum 14 kum ah khan thong hnih le 1900 2000 le kum 14 kum ah khan ka fa dam lo ruang a su ka va kal tikah Zophei an meeting ah an ka sawm te. Zophei kan bala cung zong hin an cung kaa lawm tuk. Maka hmun zong ah cun lam meeting lam cawhnak kha pehtlai tein biachimnak caan an ka pek i hi hnu a kum hra a rauh hnu ah nihin kum thong le kum 24 ah hika hin Zophei nih a donghnak i lunglawmhnak caan an ka caan an ka pek mi Pathian nih ka caah hin a ka pekmi si ko timi kan pale nih sunparnak an ka pekmi si. Kan pale chung kaa lawm tuk kha Zophei kan pale chung van chim ta ka luh ko. Vel a kan ngei i a kan dawtu Bawipa kan Pathian, hi Lawte va hi nidang ahcun ram phung sawh a rak si tawn i nihin cu Bawipa na dawtmi hna na fale hna kan caah hi hmun hi Bawipa nangmah na umnak hmun a si i nangmah biakṭheng kan sernak hmun a si i na sinah lunglawmhnak biachim in Bawipa na thluachuah kan in halnak hmun a si hi kan caah thil ṭha khantu Bawipa nangmah thawng lawng te a si. Cucaah Bawipa na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei na min thiang kan in thangṭhat ko. Kan Pathian Bawipa, kan ram uknak ṭhalo nih kan ram a vun hrawk tikah kan rak zulh tawnmi Hakha le Thantlang karlak lam hna lam ṭha ngaimi kan rak ngeimi hna le lungkhar lei in timi ta a tlami lam hna hi zulh khawh loin dirhmun kan um tikah na mi na fa hna hi Bawipa na nawl kan ngai lo i nangmah duh bantukin kan um thiam lo hmanh ah Bawipa kan caah thil ṭha na khan i kan umnak hmun na kan hmuh i kan retheihnak na kan theihpiak i Bawipa kan Pathian nihnih le nithum in Bawipa kan cycle he kan motor he rethei thabat ngai in kan umnak na kan hmuh caah nihin ni cu nangmah Thiang Thlarau nih maw kan Pathian. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan in cio tawn. Ngaihchiatnak le ṭah ai hramnak lungre thei vansang nak phun kip le a caan caan ah cu takpum tak lo nakin Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tiva cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si cang. Voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thil cikcin in a kan hruai. Sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung Caan nunung kan sersiam piaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zate hmunkhat i a ruahṭi ding ah Baibal hmun hnih ah ka thimmi cu cu hmasa bik ah ka rel lai. Pakhatnak ka rel hnga dingmi cu Nehemiah dal hnihnak caang 17nak zawn in ka rel lai. Annih cu ka thawh hna i, zei bantuk harnak chungah dah kan um i, zeitindah Jerusalem cu a rawh ningin um ko i a kutka hna cu an kangh dih i an kangh dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzah hmaichiat kan in ti nakhnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vanpang cu rem hna u sih, tiah ka ti. Cun annih nih an i thawh i, Tho u sih law sa u sih, an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awk caah cun an kut cu an ṭhawnter. A dang pakhat rel ṭhan ka duhmi cu Efesa dal hnihnak ca hnihnak Efesa dal hnihnak ca hranak zawn kha a si. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlainak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga ser tharmi kan si. Kan relmi Baibal Thiang amah Pathian lila nih a thar in thluachuah bawmmalza kan pekpiak hram ko seh. Atu chun caan ah hin vanmual thar le tuchah i pehtlainak Zophei ram le Senthang peng Hakha peng i pehtlainak lam onnak Pathian sinah pekchanh thlacamnak ah keimah lila zong hika hmun ah thawngṭha chim kho dingin caan a ka petu nan ka hoihmi cungah kai lawm i a rak rami vialte nan cung zong a lawmhnak ka ngei ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duh. Vanmual thar hi kanmah chan ahcun lichia ti a rak si. E atu zong hi cu cozah lia in cun lichia ti si ko rua. Vanmual thar hi Khrihfa lei bafang deuh a si. Ka rak phak hi thongkhat le zakua le sawmkua le kum hnih ah ka rak phan. CACC hi a zei paoh si hmanh ah kan dirhmun hi kan thlen lai i kan ram kan mi kan miphun kan dirkamh lai, kan nunphung kan zohkhenh lai, kan ca kan bia, kan Bible bia kha pawl kha ṭha tein kan chuah kan na fimtawl lai ti kha rak ruah in khuate kip kan rak tlawng i cucu kan rak tlawn ah hin vanmual thar hi kan rak phan. Vanmual thar hi thar hi aw ṭha nan tam taktak. Nungak dawh zong an tam. Cun kan phak tikah hin lenkai nan nuam taktak i cu lio ling i hlan kan sakpiakmi pakhat te zeitik hmanh ah ka philh lomi hla a um. Cucu zei na si ti ahcun atu ka phuah tu kal na i fiang tein ka chim kho lo i liang kikong no an thlenmi tha lai bangin a timi hla te kha a rak phuahmi si le ho dik si a phuahtu kha Sangvung ti ma si maw? Eh nangmah man si. A ze kun deuh piak ko si. Ala ka ka hla cu an rak sak an kan sak ter hna le voi li le thum in kan rak nolh ter hna le an tuan bia tete zong kan rak khal le cucu nangmah rak si kan hmuh cu a Pathian khuakhan zong si cu lawm ngai ngai. Le ka chim duhmi cu van mual thar hi khuafa nan rak si ko nain nan nan lungput nan khuaruahnak a khakha keimah kha lio ka rak ton lio ling thil atu hi kan i ton ti lo nak 40 le kum hnih hnu ah atu kan vun hmuh ṭhan tikah hin keimah pumpak lila 30 le kum hnih kum zat a si lai ka vun zu ahcun 30 le kum hnih cu hnu ahcun kan vun hmuh ṭhan tikah hin kaa lawm ngaingai i cun hi pehtlainak lam zong ah hin nanmah Senthang lei kam in a hram nan rak si i lunglawm tein nan ram chung nan khua chung zong pal in lam a rak rat tikah keimah lila kha kaa lung a hmuih ngaingai cun Kucha hi tangli siang ka rak kainak a si. Kucha hi atu ah hi lei ka vun pal ṭhan ka rak kal tawnnak va ka pel tawnnak hna kha ka rak ṭawl pah cuahmah i ka zulh ti lonak a sau ngaingai mi lam ka rak zulh ṭhan tik ah hin ka thinlung a um ngaimi cu keimah lila kha kaa nuam ngaingai. Lawmh um taktak. Vanmual Thar nih hi dohthlennak dohnak ah hin zeitluk in nan ṭan ve ti nan thawngpang kan kan rak thei lengmang. Kucha khuami nan thawngpang kan rak thei lengmang. Kan fa kan nau hna ramtang an um tikah zaangfahnak tein ti ka ding ta lai maw? Sa le ral lakah rawl nan rak chuanpiak hna, an i dawtnak hnga dingah khor nan rak cawhpiak hna. He tiah he tiah nan rak ṭang i CDF kan fale pawl, Hakha CDF kan fale, Thantlang Senthang peng CDF kan fale, cun hika hin Zophei kan fale pawl, sa le ral le kuan le zen lakah he tiah nan va kal hnawh hna i rawl nan chan hna. Nan rak dirkamh hna ning kan hmuh tikah tunai u i chim bantuk te kha si. Cucaah cun nan cung in kan i lawm kho taktak nan thawngpang kan rak theih ve tikah zanriah thaithawh nan pe hna lawng si lo an i thuhnawhnak hnga ding ah khor tiang nan rak cawh piak hna i khatuk tluk in nan rak dirkamh ve mi hna kan hmuh tikah hihi lung a hmui tuk i nan cungah kan i lawm taktak. Atu lio ling hi kan dothlen lio caan a si tikah hin zeitluk in dah a biapit i zeitluk in dah kan dihlak in lungrual lungkhat tein kan ṭan a hau. CDF kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna ngai ti ti ahcun nun thap in kanmah an kan dawt ruangah CDF ah an luh a si ngaingai ti ti ahcun hi an luh hi kan theihthiam awk ngai a simi cu uknak chia kan ngeih tikah kan ram an hrawh dih tikah cu vialte chungin cun i sersiamnak hnga dingah nun thap in ramtang ah a lutmi an si tikah hin nin chun ah nan dirkamh cio mi hna kan thei tikah khuami nan cung zongah kan i lawm taktak ti kha hmasa bik tiah ka lunglawmhnak vun chim ta ka duh. Kan ruahmi thawngṭha lei ah kal ka duh. Ka relmi Baibal thiang zei na si kan ti ahcun Nehemiah tuanbia a si. Nehemiah nih a chimmi tuanbia a si. Hi lio caan ah Israel miphun nih zeidah an rak ton ve kan ti si ahcun Babylon nih Israel miphun cu an rak tuk nai sal ah Babylon ah a rak kalpi dih an rak kalpi dih hna. Cu sal an taannak ah cun Persia nih an va doh ṭhan rih hoi hna i cu sal tang ah cun an va lut ṭhan rih hoi i atu i Nehemiah le a hawile pawl hi sal chin ah a tangmi an rak si. Kha lio caan ah khan zeidah an sinah thawngpang a va leng kan ti si ahcun Jerusalem temple pi cu a rawk innka a rawk cuahmah i mei nih a kangh cuahmah. Kha thawng kha an sinah a phak tikah cucu a rawhnak a ruang zei a si kan ti ahcun an pawngkam ah hin Harmon mi an um, Arab mi an um. An khualipi kha an hrawh, mei an rak khangh. Cu tikah cun kha thawngpang an theih ve tikah annih zeidah an tuah ve kan ti si ahcun Nehemiah nih hin an miphun vialte kha a komh hna, kan ram a rawk cuahmah hi tiah a chimh hna i zeitindah kha lio ding ah khan a ti hna kan ti si ahcun ningzak mualpho in kan kan miphun cu an um cang hi kan ram cu muihnak nih a khuh cang hi kan Jerusalem temple pi cu a rawk hi cucaah cun kal usulaw khakha kan va ser ṭhan lai ral kan va do lai tiah an i thawh. Cu i an va i thawh ah hin an minung lawng si lo an ṭhuan hlawn an thil an ri an hriam an nam he an rak an pok i Nehemiah nih a rak hruai hna. Aho nih a rak zulh hna kan ti ahcun tlangbawi Ezra nih a zul dih fawn hna. Kha i an i thawh lai ah khan mipi nih zeitin an ve kan ti si ahcun a dik. Hihi tho usulaw kan sak lai. Tho usulaw sa usih. Ti a si zeitindah an vun peh ṭhan kan ti si ahcun rian ṭha ṭuan awkah cun kan kut cak cu kan ṭhawnter lai ti a si. Tuchun tuzan lei tiang thluachuah dang phun kip he lam kan hruaitu kan biak kan Pathian Bawipa hmasabik in min thangṭhat ko seh. Bawipa tucaan ah thluachuahnak na kan pekmi ti le rawl kan i hrawm lai. Kan ei kan din tikah taksa damnak sisehlaw taksa caah thazaang thar a kan petu ti le rawl ah nangmah nih kan serpiak ṭhan hram ko. Kan ei kan din cang lai tiah na fa Jesuh min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan biak kan Pathian. Ni thar le caan ṭha kan serpiak lawng si loin hlawhtlinnak he lunglawmhnak raithawi kho ding kan nun lam a hruaitu a hmun zungzalmi kan Pa Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau umpi lamhruainak thluachuah vialte cu tuchun caan ah Hakha Zophei Lawte lam awnnak ah ai telmi Pathian fanu fapa kan vialte kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun caam cin ko seh. Amen. A ke in tlai kha. He he. Ai anim. Nizan zong cycle kan i phirh lo kha ka zeih ko kha. Tunai kan thlacamnak kan ti bak si. Tu hi rawl kan ei hna lai. Kal saka kan phial na te video tha te na rak tuah te lo. Te ka zeih ko cho he kan pian hala mo tu. Chat ning bak cu. He kan hala ko tu ni ari che. Ka he edit na tuah la na font na ka ma. Kan ei cho ma liu ko he. Lam tam te bak se he ni dai laka thaw bak la he. Thla cam cang kha. Ka dong ka bu tam deuh. Ka bu tam deuh kheng pakhat te. Va thom do, va thom do na ei do kha. Hi lawng ko. Pu Ram Tin Thei. Pu Ram Tin Thei. Jennifer pa le hen kin unau pa. Big. Ya. Hin Don pa ma hau pa le. Angela pa. Hen Don pa ka hin Tha pa. Jennifer Jennifer pa. Jennifer pa. Cun ka hin Hello. Rebecca nu. Rebecca nu chu. Jennifer nu. Ka te khan Simon pa. Kan kin thu ka ha he. Sai lo mi sa.